Cześć, tutaj Bartek, prowadzę kanał 4 Pasje i zapraszam Was serdecznie do obejrzenia kolejnego filmu, w którym przedstawię Wam moje przemyślenia na temat pozostałych 6 utworów z płyty Phila Collinsa Face Value. Jeśli ktoś chce obejrzeć część pierwszą, gdzie opowiadałem o moich ulubionych piosenkach z tej właśnie płyty, zapraszam do kliknięcia w kartę w prawym górnym rogu ekranu. Nie przedłużając, rozpocznijmy część drugą. Odcinek zacznę od kilku słów na temat dwóch utworów instrumentalnych, które Collins zdecydował się umieścić na Face Value. Pierwszy z nich to Drowned, swą stylistyką nawiązuje w pewien sposób do rocka progresywnego, a za sprawą bębnów, które wybrzmiewają przez praktycznie cały utwór, do muzyki afrykańskiej. Oprócz tego Collins szaleje na pianinie, wygrywając energiczny, dobrze brzmiący motyw. Pojawiają się również skrzypce, na których gra Shankar, indyjski skrzypek. Przyznam szczerze, że przy pierwszym kontakcie z płytą uznałem, że Drowned jest zupełnie zbyteczne, jednak przy kolejnych przesłuchaniach zmieniłem zdanie, zacząłem odczuwać energię, która drzemie w tym utworze oraz odniosłem wrażenie, że utwór zgrabnie komponuje się z płytą jako całością. Drugi z instrumentali, Hand in Hand, swym klimatem znacznie odbiega od Drowned. Pojawia się tutaj sekcja instrumentów dętych, grająca wesoły, żywy motyw, a także dziecięcy chór. Hand in Hand w moim odczuciu jest dobrym wprowadzeniem do piosenki, która pojawia się po niej, czyli do I Missed Again. Przebojowa melodia, skoczna sekcja instrumentów dętych wydają się kłócić z tematyką utworu. W tekście Collins porusza temat rozstania ze swoją pierwszą żoną, a dokładniej moment, w którym dowiedział się od niej, że to koniec. Collinsowi jednak wciąż wydaje się, że może to nieprawda. W refrenie zdaje sobie jednak sprawę, że znowu zawiódł i nic nie da już się z tym zrobić. Dwie autorskie piosenki Collinsa, które zrobiły na mnie najmniejsze wrażenie, nie wliczam tutaj instrumentali, to Thunder and Lightning oraz I'm Not Moving. Thunder and Lightning jest ponownie całkiem pogodnym utworem, nie brzmi źle, jednak czegoś mi w nim brakuje i zdaje mi się, że tym czymś jest ciekawszy refren. I'm Not Moving osobiście przypomina mi swoją stylistyką Beatlesów z okresu Sierżanta Pieprza czy Białego Albumu oraz trochę utwory grupy Electric Light Orchestra i z tego też pewnie powodu piosenka podoba mi się bardziej niż Thunder and Lightning. W tekście Collins zapewnia swoją żonę, że jeśli chce odejść, powinna to zrobić, jednak on nie ma zamiaru wyprowadzać się z własnego domu. Ostatnim utworem na płycie jest Tomorrow Never Knows. Piosenkę napisał zespół The Beatles i z pewnością dla wielu fanów tejże grupy należy do ścisłej czołówki ich najlepszych utworów. Od praktycznie samego istnienia zespołu z Liverpoolu chłopaki zostali okrzyknięci jednym z najlepszych, jeśli nie najlepszym, zespołem w historii muzyki, który z praktycznie każdym kolejnym albumem coraz bardziej się rozwijał i właściwie nie napisał ani jednej słabej piosenki. Osobiście jako wielki fan Beatlesów uważam, że jakiekolwiek coverowanie ich utworów i zamieszczanie własnych wersji na płytach nie ma sensu. Po prostu nie da się nawiązać do ich poziomu, nie mówiąc już o zrobieniu tego lepiej. Pan Collins postanowił jednak nagrać własną wersję, która na szczęście nie odbiega od oryginału, ale też moim zdaniem nie wnosi niczego nowego. Album kończy krótki fragment Somewhere Over the Rainbow, zaśpiewany przez Collinsa. Podobno często go wykonywał, aby rozgrzać swe struny głosowe. Po słowach OK, album się kończy.
pora na podsumowanie. Będąc z wami zupełnie szczery, po pierwszym przesłuchaniu płyta niezbyt mi się podobała. Jednymi wyjątkami były utwory In the Air Tonight oraz The Roof is Leaking. Pozostałe piosenki wydały mi się być nijakie, brzmiące zbyt łagodnie, nie zawierające w sobie nic interesującego. Dopiero gdy rozpocząłem słuchanie Face Value przy przygotowywaniu materiału, zacząłem doceniać Behind the Lines, You Know What I Mean czy If Leaving Me Is Easy. Większą uwagę zwróciłem na teksty, w których Collins naprawdę się otwiera, przedstawiając sytuację ze swoją żoną oraz ukazując własne emocje. Pod tym względem In The Air Tonight prezentuje się, myślę, najlepiej, jednak tekstowi z The Roof is Leaking również nic nie można zarzucić. Chciałbym jeszcze wspomnieć o rzeczach, które mnie zaskoczyły na Face Value. Dowiedziawszy się, że album powstawał w okresie, gdy Phil Collins przechodził przez rozwód, spodziewałem się, iż płyta będzie bardziej smutna, nastrojowa, a piosenki swą stylistyką będą przypominać właśnie In The Air Tonight. Niespodziewanie jednak są tu utwory pogodne, jak It Must Be Love, Behind the Lines, I Missed Again czy I'm Not Moving. Nie spodziewałem się także znaleźć tu dwóch utworów instrumentalnych. Osobiście wolałbym chyba jednak, gdyby płyta oscylowała wokół klimatów moich dwóch ulubionych piosenek, In The Air Tonight oraz The Roof is Leaking, jednak mimo tego słuchanie Face Value dostarczyło mi dużo przyjemnych przeżyć. Polecam go w szczególności tym, którzy gustują w piosenkach z nurtu popu czy też lekkiego rocka. I to wszystko w drugiej części, moi drodzy. Serdecznie dziękuję za uwagę, jeśli dotrwaliście do końca. Mam nadzieję, że materiał o Face Value was zaciekawił. Jeśli tak, możecie zostawić łapkę w górę. Rzadko proszę o coś takiego, jednak miło byłoby zobaczyć, że film wam się spodobał. Zapraszam do wypowiadania się na temat Face Value, odwiedzenia mojego kanału i ewentualnej subskrypcji. Z góry za to dziękuję. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.